Сейчас будет интересная такая песня ирландская. Мы ее подобрали в группу Dervish на фестивале Интеркельтик. В общем, песня из ирландской глубинки, в которой Dervish написали еще пару куплетов. В целом песня про то, что женился ирландский мужчина, женился неудачно. Жена оказалась очень ленивой, не хотела делать вообще ничего и все время спала. Dervish написали тогда два куплета, один из которых про то, что он ее в конце концов задолбал типа решил. А мы подумали и добавили еще один про современные реалии, где, в общем, ей нужно вытаскивать белье из стиральной машинки, а она вместо этого пилит селфи в инстаграмчик. Извините, да, мы устроили подлянку. Мы сами как-то не думали, что под это скатиш вообще можно танцевать. Но там есть хитрости с тактами, да.